Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Linyon Demokratik Seselwa i lans son progranm ki pou enplimante konman en gouvernman si ganny elekte pour sa prosen 5 an, avek lanfaz lo tranzisyon anver en nouvo Sesel. Gouvernman i anonse ki pou fer sanzman dan serten lalwa ki annan pour fer avek sekter finansyel, pour asire ki sa bann lalwa i annakor avek bann norm enternasyonal. Bann etidyan lekol segonder Perseverance i ganny plis lenformasyon lo bann karyer ki annan dan sekter tourizm atraver legzibisyon ki zot lekol in organize. Departman Kiltir i annan bi reviv kiltir fer tanbour moutya avek lapo kabri pour ki sa lenstriman mizikal tradisyonnel i kapab ganny rekonnet par UNESCO. E lo kote enternasyonal, bann pei Lwes Lafrik i dir zot pou mentenir sanksyon kont Mali ziska ki sa pei i apwent en premye minis sivilyen. Nou aprezan pas lo bann detay. Tranzisyon anver en nouvo Sesel i parmi bann size prensipal ki manifesto LDS pour eleksyon 2020 i adrese. LDS ti lans son manifesto anba slogan Sesel pour tou son zanfan pandan en rankont kot sant konferans STC apremidi e ki'n terminen en pti pe letan pase. Sa levennman ti asiste par bann dirizan LDS, zot bann kandida pour Lasanble Nasyonal e trwa reprezantan par distrik. Reprezantan Lasosyasyon Lazenes LDS e Lasosyasyon Fanm LDS ti osi prezan. Lakantite partisipan ti limite an akor avek bann legzizans Departman Lasante. Chairman LDS, Roger Mancienne, in dir ki sa progranm 5 an ki zot pe prezant avek pep Seselwa i en kontra osi byen ki en langazman. LDS i dir i pe vin avek en lapros ki baze lo lademokrasi, latransparans e bonn gouvernans parmi lezot prensip ankor. Enn zot bann latas prensipal se pour fer Sesel sirmont pandemi COVID-19 parmi bokou lezot proze ki bann dirizan sa parti in prezante apremidi. Konsey Minis in aprouv rekomandasyon pour fer serten sanzman dan trwa lalwa finansyel e ladopsyon en katriyenm lalwa pour met Sesel anliny avek bann norm enternasyonal konsernan lesanz lenformasyon lo taks. Sa lannen, Linyon Eropeen e Lorganizasyon pour Korperasyon e Devlopman, OECD, in met Sesel lo lalis bann pei ki korpere selman parsyelman dan sa domenn. E Minister Finans in dir zot pe propoz sanzman avek lalwa finansyel pour fer sir ki Sesel i korpere antyerman avek bann lenstitisyon enternasyonal. Sa desizyon i form parti reform kontinyel dan sekter finansyel, an konformite avek lalwa e regilasyon enternasyonal. Reform baze sirtou lo evalyasyon fer lo Sesel par Group Daksyon Finansyer, en lenstitisyon entergouvernmantal kree par bann pei pli endistriyalize. Zot rapor 2018 i koz lo serten defayans dan serten nou lalwa. Alor, an rezilta, an Fevriye sa lannen, Linyon Eropeen in plas Sesel lo lalis bann pei ki pa pe korpere antyerman dan domenn lesanz lenformasyon konsernan taks. Lentansyon Linyon Eropeen se ki Sesel a kapab sorti lo sa lalis an Oktob. Toudmenm, sa in konplike par rapor Lorganizasyon pour Korperasyon e Devlopman Ekonomik, OECD, ki'n koz li osi lo defayans dan nou lalwa. Dan sa rapor, nou ti ganny downgraded sorti konman en largely compliant konpare avek 2015 pour vin en partially compliant. E lo la nou ti annan bann defayans lo kat size. Premye size se beneficial ownership, e lo la nou'n fini korize akoz sa nouvo lalwa ki'n sorti. Me sepandan sa, nou bezwen kapab montre effectiveness. Savedir letan en lot pei, en tax office sorti dan en lot pei, i demann en request for exchange of information avek nou tax office, SRC isi, SRC i annan en dile letan pour li kapab anvoy sa bann lenformasyon lo sa bann request ki'n vini. Secondly, en lot ki nou ti ganny sorti konman en largely compliant e nou ti desann pour vin en non-compliant, se accounting information. So, parey zot konnen, dan lalwa OECD bann standar, it's not a requirement pour kit accounting information Sesel. I kapab met Sesel, ouswa i kapab kit an deor Sesel. Me ou, letan ou ganny en request of information, ou bezwen demontre ki ou kapab sanz sa lenformasyon avek sa lot tax office. Me defayans ki nou annan se akoz sa pa pe kit Sesel, i annan en pe retar ki nou pe gannyen, ouswa i annan bann lakonpannyen ki'n ganny strike off. En lot defayans ki nou ti annan se sa unit dan SRC pa ti ankor ganny set up properly. 2015, letan zot ti fer assessment, nou ti pe ganny nou zis kat request of information. Me dan peryod ki ti pe fer assessment, zot in ganny zot 120 request of information. So, i montre ou ki nou ti bezwen build en pe sa kapasite konpare kat 2015, e dan peryod ziska Zen 2018, ti 120. Akoz ki Sesel in ganny klasifye par OECD an Fevriye lo lesanz lenformasyon taks konman en pei ki korpere selman parsyelman, alors i annan en an pour fer en lot revi lo Sesel, apre ki lamannman ki nou'n fer dan lalwa i montre ki zot pe ganny byen enplimante. Nou'n koz avek OECD pour nou, nou anvi demann en supplementary review avan sa lannen, akoz rapor ti sorti le 6 Avril, e en an i lapse le 6 Avril 2021. Si nou esper 2021, nek an Oktob lannen prosenn ki nou pou sorti lo lalis. So, nou anvi kapab defann bann reform ki nou pe fer e demontre zot ki nou serye dan nou bann aksyon ki nou pe dir. Sanmenm sa ki nou pe fer sir ki nou bann lalwa ki nou pe vini, bann lamannman ki nou pe fer sir ki nou pe korize, ki nou kapab demann en supplementary review an Desanm, e by Fevriye nou kapab sorti. So nou aim i Fevriye sorti lo sa lalis. Bann lamannman ki'n propoze a elimin sa presyon, met Sesel lo lalis bann pei ki korpere antyerman olye ki parsyelman dan domenn lesanz lenformasyon taks o nivo enternasyonal e fer sir ki pei i annan en bon zimaz konsernan sa size e sekter finansyel an zeneral. Dan financial services Sesel, nou bezwen fer sir ki Sesel i kontinyen annan li en bon zimaz pour li demen ou napa okenn lezot additional pressure. E sa bann lalwa ki'n anmennen la, i pe bouz egzakteman dan sa direksyon. Bann lamannman ki'n propoze a elimin sa presyon, met Sesel lo lalis bann pei ki korpere antyerman olye ki parsyelman dan domenn lesanz lenformasyon taks o nivo enternasyonal e fer sir ki pei i annan en bon zimaz konsernan sa size e sekter finansyel an zeneral. Pour le moman, sa desizyon pour plas Sesel lo lalis bann pei ki korpere selman parsyelman i annan byensir son lenpak negatif. Labank, par egzanp, ler en dimoun i fer son bann tranzaksyon, i bezwen donn plis lenformasyon, labank i bezwen demann li plis dokiman e menm kapab ganny demande pour pey en premium. Deza i annan labank ki pe ganny sa kalite presyon. Parmi bann rekomandasyon Konsey Minis, se ladopsyon en nouvo lalwa lo trust. Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, Dokter Stephanie, in dir ki sa osi i enportan pour fer sir ki Sesel i anliny avek bann norm enternasyonal. I azoute ki sa lalwa lo trust i pou asir plis transparans. En trust, let's say, mon annan en dimoun, li i papa, la, en papa kot en lakour, in travay pandan son bann lannen, e sa papa i dir mon'n aste en kantite, mon'n fer mon larzan, aprezan mon anvi fer, mon anvi pran mon bann inheritance pour mon pran pour mon donn mon bann zanfan. OK. Prezan li ki fer li? Akoz ler i annan bann pei parey Langleter, ler ou pe annan sa, ler sa bann asset i ankor pour ou la, ler sa, fer konmsi ou annan lakaz, ou annan propriyete, ou annan tou sa bann keksoz, ler i ankor dan ou lanmen, ou bezwen pey taks lo la. OK. Prezan li ki dir, pour mon aret pey taks lo sa bann keksoz, mon pran li, mon met dan en trust. So, mon transfer li dan en trust. Prezan ler mon transfer li dan en trust, the issue of taxation i sorti. Prezan la, ler mon met li dan sa trust, mon donn li dan lanmen lot dimoun. Apel sa en trustee. OK. So, sa trustee, i manage sa pour mwan. Prezan trustee, baze lo nou trust deed, a lagreman ki nou annan, li, demen, mon dir li konbyen li pou partaz mon bann asset. Nou, nou deza annan lalwa trust dan Sesel. Ki parey SS in dir, ki nou, nou pe fer pour nou fer sir ki nou annan nou en robust financial services industry, e pour nou fer sir ki nou mitigate minimum, konmsi nou mitigate nou risk, OK, to the maximum. Nou'n pran bann keksoz parey AML, bann reporting standard, ensidswit, nou'n pran, nou'n enkorpor li dan sa trust bill li osi. Savedir bann dimoun la ki pe set up en trust, li osi, akoz trust dan lepase ti ganny war konmsi konman vreman secretive li. en? Be la prezan la, trust osi, i ava vin en pe transparan. Nou ti anonse pli boner dan en reportaz ki LDS in lans son manifesto, United Seychelles avek One Seychelles in osi lans sa ki pour zot, e SBC pe kontakte sa bann parti politik pour fer en progranm lo zot manifesto. Pour komemor Lazournen Tourizm ozordi, Lekol Segonder Perseverance in organiz en legzibisyon pour montre bann diferan loportinite karyer dan lendistri tourizm. Bann profesyonnel ki travay dan lendistri tourizm ti la pour eksplik bann etidyan diferan laspe travay dan sa lendistri. Sa ti enkli reprezantan Bord Tourizm, Lakademi Tourizm e lotel Hilton. Richie in touzour enterese avek lendistri tourizm. I son rev pour en zour travay konman en chef dan en letablisman touristik. In alor profite pour ganny plis lenformasyon lo sa karyer pandan en legzibisyon organize kot son lekol Perseverance Segonder. Pour mwan, mon ti a kontan vin en kwizinyen ler mon gran. Mon'n swazir sa metye pa akoz mon'n ganny enspire par mon paran. E osi, mon ti a kontan kontribye dan lendistri tourizm. Parey lo kote la, mon war bann kriter ki ou bezwen meet. Apre, konmsi mon ganny bann avangou. Ti a bon tou lekol i ganny en pti leksperyans koumsa, akoz parey nou war la, nou annan problenm COVID, tourizm pe desann. Prezan nou ti a kontan konmsi bann lezot manrmay konmsi pran sa karyer, pran antre dan lendistri tourizm konmsi pour relev nou tourism industry. Sa legzibisyon ti fer a lokazyon Lazournen Tourizm ki tonm le 27 Septanm. I ti ganny ouver ofisyelman par Christina Dora, Chairman Konsey Lekol Perseverance e Sef Egzekitiv Bord Tourizm Sesel, Sheeran Francis. Plizyer lorganizasyon tel ki Lakademi Tourizm e Bord Tourizm Sesel osi ki reprezantan lotel Hilton ti kot Lekol Perseverance pour partaz lenformasyon avek etidyan lo loportinite travay dan tourizm. Lakademi Tourizm ti annan brosir lo progranm letid ki zot pe ofer. E lotel Hilton ti'n menm anmenn serten zot travayer pour partaz zot leksperyans avek etidyan. Atraver bann pti demonstrasyon, etidyan ti kapab war pour zot menm serten bann louvraz dan lotelri. Nou annan diferan latab ki nou pe showcase en pti pe nou bann departman, nou bann prodwi ki nou servi dan sak departman, dan tou le trwa lotel. Nou annan de trwa vacancies which we already, nou pe fill up. Parey nou ti fer sa recruitment fair last time, Bel Ombre Jetty, which was very successful. E parey biznes pe pick up slowly. Wi, nou donn loportinite pour Seselwa, of course. Zis ki mon krwar ozordi i ava very successful, ki bann etidyan li menm, ler pour zot fer zot desizyon pour secondary school, zot ava war ki lotel i ofer e why not choose Seychelles Tourism Academy ler zot fini. Chairman Konsey Lekol, Christina Dora, i dir ki zot in organiz sa legzibisyon pour montre zenn ki rol zot kapab zwe pour relev lendistri tourizm Sesel ki ganny afekte par pandemi COVID-19. In these ever-changing times, we need to join together to help our tourism industry to rise and take back its place as an important pillar in our economy. Therefore, we look up to the young generation to step up and help towards promoting tourism through various existing platforms. Bann viziter ti osi kapab apresye travay etidyan lo sa tenm tourizm pandan sa legzibisyon. S4S ki ti lans zot gid sitwayen lo sanzman klima e sa ti fer lo lans Beau Vallon. Gid sitwayen pour sanzman klima in ganny edite an kreol pour premyer fwa. Sa gid pe fer konsta ki mannyer sanzman klima in afekte Sesel, e akoz se parmi bann landrwa touristik ki'n ganny enpakte par sanzman klima ki S4S, Sustainability for Seychelles, in deside lans son liv Beau Vallon pour Lazournen Mondyal pour Tourizm. Si nou regard en pti pe otour nou, nou ava vwar, si nou get lo kote pour al Fisherman's Cove, nou ava vwar pour dir disab in al en kantite. E menm si nou get lo kote pour al Berjaya Beau Vallon Bay, nou pou vwar rasin pye dibwa tou deor. Donk, nou pa bezwen al lwen pour nou vwar, pour dir efektivman nou pe ganny afekte avek sanzman klima. E mon asire bann dimoun ki'n nobou fer en pti pe letour Mahé, Praslin, La Digue, nou'n vwar ki mannyer nou pe perdi pti a pti nou bann lans. Donk, i pa en keksoz ki nou pe esper arive, i en keksoz ki deza avek nou e nou bezwen konmans viv avek. Nou swete ki sa piblikasyon ki nou'n fer, i a kontinyelman ed Seselwa avek bann etranze pour kontinyen aprann lo sanzman klima. E nou swete ki dimoun efektivman a la longer ditan zot sanz en pti pe zot konportman. Donk nou swete ki a la longer ditan Seselwa i kapab konpran pour dir i en keksoz ki la avek nou e ki nou bezwen sakenn de nou se zwe nou rol enportan pour sanzman klima. Minis pour Tourizm, Didier Doglé, in dir ki sa ki S4S pe fer pour pei i tre enportan. In osi swete ki atraver sa liv, plis dimoun pou ganny konsyantize avek sa ki pe arive. E mon tre kontan pour dir zot in swazir ozordi, akoz ozordi i zour enternasyonal pour touris, pour promot en keksoz parey e pour donn nou sa pti brosir ki zot in fer an Kreol, ki tou dimoun i kapab lir e aprann lo bann kestyon parey sanzman klima ki vreman pe afekte lemonn ozordi. Nou'n war tou bann dife ki pe pran en pe partou dan lemonn. Me pour nou, sa ki pli pe afekte nou, se nou lakot pe ganny afekte. E sirtou dan bann pti zil ki dan Karayib, akoz zot ganny tape avek isi, sa ki nou apel siklonn isi. E pour zot, i bokou pli pir ki isi. Alor, remersi ankor S4S. E mon ti a voudre demann zot pour kontinyen avek sa travay ki zot pe fer. E osi SeyCCAT pour donn sa finansman e aport sa soutyen ki neseser pour bann NGO kapab ganny bann sipor neseser pour zot kapab fer zot louvraz. Gid Sitwayen pour Sanzman Klima in ganny tradwi par Lenstiti Kreol, i pou ganny distribye dan bann letablisman skoler. Departman Kiltir pe demann dimoun ki sonny kabri pour vann zot en pe lapo kabri pour permet zot fer en latelye tanbour moutya mwan prosen. Sa avek bi reviv kiltir fer tanbour moutya e reisi fer sa lenstriman mizikal tradisyonnel ganny rekonnet par UNESCO konman en patrimwann mondyal. Plywood in fini pare, fann bann strip parey sa. Mon'n mouy li. Apre yer swar mon'n tenir li lo sa moul ki la, avek klanp. I pou sek en pti pe dan laform, parey ou vwar la. Then i pou fer pli fasil pour mwan kol li, pa pou donn mwan bokou problenm. Mwens risk kase osi. Sa ti en leksplikasyon mannyer pour fer tanbour moutya. Me Msye Vivian Balette in fer 10 tanbour moutya dan son parkour 40 an konman en sarpantye. I fer zis son serk e tou sa ki in fer in donnen. A lavenir i annan plan vann. Sa prosesis i pran letan, i met en kous plywood tou le 2 erdtan ziska ki i vin epe. An tou, i kol kat morso plywood ansanm. Tanbour moutya pa difisil pour fer. Zis selman i annan serten konsantrasyon ki ou bezwen konsantre. Mon pe al fer en tanbour moutya. Mwan, mon pou fer li anytime, mwan. Akoz mon lespri sarpantye, mon bezwen lakol, mon bezwen serten speed. San lakol pouse, i pa pou vin byen. Pa pou vin byen, lakol i sek en kote, ou pa ankor kranpe, lot kote i mouye, i pa pou sorti byen konmsi. E Msye Balette i kontan ekout sa son ki tanbour moutya fer avek lapo kabri i fer. En keksoz ki fasin li. Li menm li, i pa'n deza prepar en lapo kabri pour met lo son bann serk tanbour ki i fer. I ti a kontan ki dimoun i vann lapo kabri ler zot annan pour li konplet en tanbour moutya. Bann dimoun ki annan kabri, mwan mon ti advise zot, si ou pa konnen ki ou pou fer ek sa lapo la, demann en dimoun, pa zete, pa antere. Keep li. Si napa landrwa pour store li, ou rod en dimoun ki oule donn li oubyen donn mwan. I enportan pour nou gard nou bann lenstriman, tou sa ki nou annan, nou kiltir, annou pa tro al lo modern, akoz sa bann lezot pei, zot annan zot laspe devlope, me selman zot gard zot kiltir. Mwan prosen pou annan en latelye 5 zour ki pou montre mannyer pour fer tanbour moutya. Dat egzakt pa ankor konfirmen, me Msye Balette pou enn parmi bann enstrikter dan sa latelye. Departman Kiltir i annan plan fer UNESCO rekonnet tanbour moutya konman en patrimwann mondyal. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cécile Kaliby, i dir ki pour sa arive, i neseser ki Sesel i prezerv sa kiltir, servi e fer tanbour moutya. Fabrikasyon tanbour moutya i osi an liny avek nou plan daksyon pour fer moutya ganny rekonnet enternasyonalman konman en leritaz pour limanite. Departman Kiltir pe fer demann pour okenn dimoun ki annan lapo kabri pour vann. Sa i pou ede avek nou latelye ki nou pe mazinen pour fer an Oktob, pour fer fabrikasyon tanbour moutya. So, sa latelye i pou ede pour asire ki sa skill pour fer tanbour moutya i ganny transmet e ki annan Seselwa ki konn fer tanbour moutya. Sa i pou asire ki nou moutya i reste vivan, i ganny pratike par nou popilasyon. I kout anviron 3000 roupi pour fer en tanbour moutya, en bon sours reveni pour bann artizan, si zot ganny materyo neseser. Msye Balette i swete ki a lavenir i annan plis tanbour moutya tradisyonnel an sirkilasyon isi Sesel. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Nou a zis repas lo bann gran tit avan kite. Linyon Demokratik Seselwa i lans son progranm ki pou enplimante konman en gouvernman si ganny elekte pour sa prosen 5 an, avek lanfaz lo tranzisyon anver en nouvo Sesel. Gouvernman i anonse ki pou fer sanzman dan serten lalwa ki annan pour fer avek sekter finansyel, pour asire ki sa bann lalwa i an akor avek bann norm enternasyonal. Bann etidyan lekol segonder Perseverance i ganny plis lenformasyon lo bann karyer ki annan dan sekter tourizm atraver legzibisyon ki zot lekol in organize. Departman Kiltir i annan bi reviv kiltir fer tanbour moutya avek lapo kabri pour ki sa lenstriman mizikal tradisyonnel i kapab ganny rekonnet par UNESCO. E lo kote enternasyonal, bann pei Lwes Lafrik i dir zot pou mentenir sanksyon kont Mali ziska ki sa pei i apwent en premye minis sivilyen. E se la osi ki nou termin bilten. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.